¿Qué va a pasar? ¿Oyes eso? ¿Elefante? ¿Elefante de selva? Sí, oyo eso, jefe. ¿Es 11? ¿Son los chicos de lobo? Esos son los que hablaban del tigre y el tigre del dientes de sable, ¿no? Sí, que se han comido. Se lo merecía porque era un tonto. No insultes. Es que hay que insultar al jefe. Ah, sí, lo siento. Gracias. Gracias, hijo. De nada. Mira, mira, mira. Ah, el otro le está diciendo que se relaje. Mira lo que están diciendo sobre las dos. Mira. Pero uno tiene superpoderes. ¿Quién? La vela. Они вас бросили. О чем тут еще говорить? Есть о чем. Да мы пытаемся разгадать великую загадку женского вида. Mira. Un eructo. Чувак, ты чувствуешь сыр, Начо? Es queso. О, я это сделаю. Le toca a Lucas. No, no, no. Нет, Лукас, Lucas, нет, no. Lucas, нет. no. No, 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 no.